Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E yakavi tiko ni siga Tusiti nikua. Right. Ka 11 ni siga ni vula o Me. Vakanuinui vinaka tiko. June. Wai, sa June. Ni vabera tiko, boy, on track. E ka 11 ni siga ni vula o June. Au nanuma ni datou se tiko ga na vula o Me. Rawa, rawa. Ia sa kidavaki iko tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Ena vanua cava ga o sema voli mai kina ena yakavi nikua. Sa rairai tevu tu beka na ibinikana. Io. Sa vakarau tu na vakayakavi mai vale. Se o se qai suka tiko na job. Io. O vodo tiko na basi, na taxi, na minibus, se na lori cava ga. Right. O sema tiko mai kina na Viti FM 92.2 FM. Kidavaki iko tiko yani na yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Vika Qalobula. E qo Dei Mesi Kakaya. Kemuni na sema tiko mai na noda vanua. Vaka kina ena taudaku kei Viti, ni sa bula vinaka. Totoka na nomuni siqeleti katakata. Io, au sa, dua na ka au sa rerevaka sara tu ga qo vakalevu na batabata. Ni o rerevaka na batabata, e tara mai nomu rerevaka na mate. Rerevaka na mate. Au sega ni rerevaka na mate. Au vinakata ga meu vakayagataka na yalomatua kei na vuku e solia vei au na Kalou. Ni sa gauna ni batabata. Io. Vakaisulu vinaka ni katakata. Okay, mo na vakamacalataka mada ga vakalevu. Baleta ni sa batabata tiko na draki. Isa. Qai vaka tale tu qo na isulusulu. Io. Qo na qara ga na tauvimate qo. Qo na qara na tauvimate. Qo na yacana qo na mileage. Nomu raica toka qori ni vakatorosese tu ga kece, sega. Qori na torosese sara ga tu qori. Torosese me dudu. Io, au dua na ka sa vakavolica au sara ga. Na nona itatau ga vei au na tukaqu, na gauna se bera leqa kina, na tukuna o koya vei au, na makubuqu, kakua ni o dau vorata na batabata. Right. Io, na vorata tiko ni se kaukauwa, se cauravou tiko. Na gauna sa na yacova mai kina na 50, 60, 70 na yabaki ni nomu bula. Right. O na qai vakila na cava na vorata na batabata. A cava o maroroya tiko na nomu? Ni sa tiko e yagomu e dua na katakata lailai. Sure, sure. Maroroya sara vakavinaka. Dina, dina. A cava o maroroya tiko na nomu bula? Au maroroya tiko na noqu bula, baleta meu na raica, meu na yaga, meu na raica na ka e vakarautaka tu vei au na Kalou ena vuravura oqo. Dou tukuna ira na qasenivuli. Tara mai na kena levu. Tara mai na kena levu. Tara mai na kena levu. Vei kemuni na, io, mai. Dou tukuna ira na qasenivuli. Tara mai na kena levu. Tara mai na kena levu. E sega ni dua na taro e taro lialia. Io. Nomu taro nikua sa taro lialia. Au maroroya tu ga na noqu bula tale, baleta meu kila, meu vakayagataka. Right. Ena ka e inaki kina ni Kalou vei au ena vuravura oqo. Matai ni ka meu na raica na veika vinaka na vakarautaka vei iratou na luvequ. Right, right, right. Meu na sarava na nona veivakalougatataki na Kalou vua na luvequ. So vei keda qo, se bera mada ga ni roqota na makubuna. Io. Sa mate. Io. Dina sara, dina sara. Io, iko na cava? Iko se matamata na italanoa qori, ni ko voleka niu mate. O voleka niu coqa. Qo keitou, e dua na lori, se macala e cava na draiva. Ai, talanoa mada, talanoa mada. Qo ni oti sara ga na vakacabisiga na mataka nikua. Mai. Oti na vakacabisiga na mataka nikua, au a donui iratou mai. Qo na via rauta toka na 11, io, 12 na kaloko na siga levu edai, au tiko na library. Sa rau curu mai. Sa rau curu mai, au raica ga na matadrau. Vaka me sa yali tu na yalodrau. Au vaka, ei, e cava e leqa? A rau qai talanoa, me rau talanoa ga rau ni rau a sotava. Talanoa ko nona sa liliva na duru. O yau kidacala ni koya ga na vei koya na sitoa ni volitaki yani gone. Io, right. Nippons. Io, Nippons. Io. Veibasai mai ka dua na kelekele mo cici mai na gaunisala me lako gole mai na bala. Right. Au cici mai ka keitou sa cabe cake sara tu ga mai, o yau, o Atu, o koya. Qo na neitou vale ni volavola ga, vale walesi ga qo na Viti FM, i tuba ga. Waimanu Road. Waimanu Road ga qo, ko yaco kina na mataka levu qo, na nodratou voleka ni laucoqa. Io. E cici mai na gaunisala yasana mai na bala ko motoka qo. Ko qai vinakata me rai ga vaqo se lala mai na dodo ni gaunisala na vaka me koya e cici cake tiko mai, e lala mai tiko mai. E lala mai au. Qai via gutu a muka sa dodo tale tu ga mai dua, koya qai via vakatotolo mai me calati koya. Ei, tua, qai uli a cali kana na motoka. Keitou kidacala, sa rogo mai na, sa kaba mai na vanua keitou taubale tu kina. O kemudou dou taubale tiko na footpath. Footpath. Footpath, keitou taubale donu. Ia. Sa kila mai kina. Tua, keitou qai gutu ai ka. E, au nanuma au. De o Atu Kurumudu sa qase. Sa berabera. Ia. Au a rogoca tale ga na kena italanoa. Ni o koya a wing ni RKS na nona gauna, o tu kina na Deans. Right, right. Mai na gauna e talanoataki kina vei au na itukutuku, au sega vakadua ni vakabauta. Au sa qai mai raica na mataka nikua. Ia. Bera tale iko tale. Bera tale. Ko sa gutu na qase. Sa gutu a cei? Sa gutu na qase qo. O Atu Kurumudu. Kevaka mada ga me laurai na levu ni yago. Kevaka dou veitaucici, e rau na bera ruarua, o Mika, Mika vata kei Atu, ena totolo ko baleta ni. Ko na coqa ni ko keirau bera ruarua. Dua. Qai kida tale ko sa pasi o Atu i liu. Sa pasi, o koya e rogoca ga o koya na rorogo. Qai rogoca ga na rorogo, se macala, e on sara toka na rorogo ya. Sega ni rai muri. Sega ni rai muri. E rogoca ga na rorogo, sa kila o koya na coqa qo. E au tale mo koya, oi! Koya lava ya na luri sa Sa vili sara mai vaqo yasana, yasana sara noqu yasana. Dakui dem sara. Isa, turaga kei na marama, ke a qai dua toka na ivola tukutuku. Io. Ena kacivaki na news ena siga levu nikua, turaga kei na marama. Eratou a mai coqa ka kacivi vakadua na nodratou bula ena siga levu nikua e tolu na dau kakaburaki. Io. Ena nomuni valeniwalesi na Viti FM. Atunaisa Koromudu, Demesi Kakaya kei Mikaele Qalobula. Io. Ni ratou a laucoqa. Io. Ena tolo ni gaunisala na Waimanu Road e Suva ena siga levu edaidai. Ni oti tiko na vakacabe siga. Ni oti tiko na nodratou a vakaitavi ena vakacabe siga ena mataka edaidai. Io. Eratou a taubale sobu me ratou laki yadua na biloti. Io. Qai coqai iratou e dua na bara. I mai, sega, da tukuna. Au dau bubula sara, e lako vaqo na noqu vakasama. E va sara tu ga na mate. O cei e cala, o draiva se o kemudou? E cala o koya. Keitou donu, au taubale tu na sana. Okay, ni gauna sa yaco kina qo, na cava dou qai cakava? Keitou donu, keitou vakaraici koya tani. O koya sa qai reverse tale. Reverse tale o koya me qai kele vavinaka. Au sa voleka sara tu ga na yava i Demes, na Demes, tou sara ga vaqo, na batibati ni gaunisala. O Atu i liu, o yau sa no. Au vakavinavinaka vei iratou na le tolu qo, ni ratou sega ni taura na lawa e ligadratou, se take the law into their own hands. Ia ni sini tarai keitou na lori. Kevaka me tarai keitou vakalailai. Ia. Sini macala tu tembo tiko se sega. Ia da dau qaqarauni, dau tukuna tu eso. Ia, era dau solia na laiseni ni draiva. Na gauna sa draiva kina, se na gauna taubale tu kina e gaunisala, na tiki ni yagomu kece me matamu. Dina sara. Kevaka mada me ratou a taubale vakawelewele tu na lala qo, sini macala na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, rau se dabe tiko e yasaqu na lala. Dina sara. Se rau sa tu mai eli. Ena yakavi nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Rau dredre vaka tiko na turaga qo na nodrau voleka ni laucoqa na motoka na siga levu qo. Right. Vutu na rau, "Boy, Mike. Ke qai o rogorogo tiko loma qo, sa sini keirau qai mai na Dredre Ga Mo Cegu, io. Ni keirau sa laucoqa, keirau sa mate." Vaqo, "Isa." Drau kalougata na turaga rua, drau sa mate. Ke sa dabe tu qo na Dredre Ga Mo Cegu, rau sa lagasere tu mai eli. O Mikael. Vinaka, vinaka o yau ni laucoqa, na irairai ni coqa, kevaka au coqa, au na coqa ga on the spot, au mate. Koya qo na coqa, na coqa na dibina qo, koya qo na mate vakadua. Ia au ni na mate vakadua, au na saga mo na toso yani vanua. Au na qera yani, mo na raica o cei draivataka tiko na motoka ya. Turaga kei na marama, kemuni kilai Atu Kurumudu, e? Io. O Atu Kurumudu o koya na turaga lekaleka levulevu. Kevaka e laurai me ratou biu one tracks me ratou veitaucici. Io. O Mikaele, io, Atu Kurumudu vata kei Demesi, ena wini o Demesi, baleta ni totolo lailai, tamata lailai. Lailai, lailai, lailai. E totolo, e totolo na ka e cakava. Io. Ia na ka e kurabuitaka o taciqu. Io. Ni mai talanoataka o koya vei au na coqa ya, tukuna o koya i tua. Io. E keirau bera ruarua. Niu sa raica na qase qo o Atu Kurumudu ni sa take off i liu. Au dau rogorogo tu ga ni a wing ni nona mate timi. Au qai vakasamataka keitou sa rai ni muri. O turaga qo na nodatou vasu, e? Vakamataloilo sa rai tu mai, vaqo, rusa! Io, review! Sa! Ia, mo na qai raica gona kina i taci, na nona domobula e dua na tamata tabu saka yani. Ni sa vakarau yaco mai vua o mate. Me qai raica me domobula. Io. Me saga o koya me bula, me saga o koya me kakua ni mavoa. Cava nomu sa tukuna vei Atu, na rerevaka na mate? Au vaqo vei Atu. Ei, au raica nomu totolo ya, o kaya, io. Iko rerevaka na mate, tukuna o koya, awa, se votu na noqu itavi mo cakava. Ia, kevaka tolu na vakasama, kevaka me gutu, totolo mai na motoka va na footpath ya, ke a toqo i kemudou tolu. Tolu, tolu. Tolu, tolu. Keitou tolu, tolu sara. Ni o koya kaba sara ga mai cake. Kaba sara ga mai cake ni remtaka mai na nona front bumper ya na. E vakasamataka, raica yaloyalotaka ni keitou sa qai gunu ti oti mai. Io. Sinai sara tu ga na kete. Dromo, dromo. Oi, ke qai dua na breaking news na siga levu nikua. Vakadua, vakadua. Dou laucoqa, dou ratou mate tolu tolu. Mate tolu tolu. E tolu na dau kakaburaki va na Viti FM. Au sa vuki sara ga ena yaca ni Turaga, vinaka vakalevu. Io, vaka sara tu ga na mate. Io, ui. Ke o qai tu i, kio, au sa kila, au dua na ka na noqu vakasamataki iko tua. Io, vei keitou kece o koya na mavoa levu duadua. Se na mate, vei keitou, e? Baleta o koya tiko sara ga. Rawa ni rawa. Tiko sara ga o koya. Au na bula. Rawa ni. E? Au a raica taci, kila, iko kila na dramu 44 na galoni. Io. Me sinai tu na wai. Ka bulu, se ka na dramu? Ko na ka bulu karakarawa. Io, io. Na dramu 44 na galoni ya. Sa tekivu kama tu e dua na vale. Au qai raica e dua na qase. E laveta na dramu qo. Na 144 na galoni ni sa sinai tu kina na wai. A bau dredre me da colata. Dredre mada ga mo biliga. Io, dredre mada ga mo biliga ni sa bi. Au raica na nona domobula na qase qo ni sa kama tu na vale qo, qai cici mai o koya i tuba. Ko nona cici ga mai. Sa vaqara wai. Qai na wai sara ga sa raica ga o koya, sa ko tau tu va na 144 na galoni qo. Qai lave na qase qo mai na botoni ni dramu i ra vata kei cake. Nona taura ga qai rubelaka va na loma ni vale ko sa kama tu ya. Pue, au qai mai tu tale tu, au qai vakaraici koya tu. Se a laveta rawa vakacava na dramu ya. E a gone ya na kaukauwa ni nona domobula e dua na tamata, tabu saka yani. Na gauna vaya, e? Ni gauna vaya, ni sa raica o koya na mate, ni sa voleka mai vua. Kua ni o nanuma na qase ni Tailevu North qori, qori na qase ni Vinuqa. Oya, se dou raica ga na mataqali vaya, me da dau attack, me da lai vasasa, e? Ko mo sa raica vaqo dua na baba, meu sa raica vaqo ni sa ono tu na vuaka, ya na oca i muri. Na nomu sa raica tu na ico, na kalokova mai. Nomu sa raica tu vaqo, o, tiko vinaka dina na qase qo. Totolo. Totolo. Ko sega ni kauaitaka tale, rogo, na rorogo ga, rorogo. Na rorogo ga, rogo coko. Rorogo, ko sega ni raica ni. Sega ni raica ko na motoka, ko rogo coko na rorogo, kila ko na mate qo. Io, qai qai lako wili. Qai dau matau vei ko, matau se balavu, ko vei ka me yara tu, me pelea tu. Io, vaqo, ke o a butuka ya, ke o a pasitaki iko tale. Io, sa turaga kei na marama, me da veiwalitaka tiko na mate. Veiwali tiko ni keirau bula tiko. Rau bula mai na coqa ya ka voleka sara ni yaco vei iratou. Ena siga levu nikua. Sa dodonu me da na dau qaqarauni tu. Donu vinaka. Na veigauna eso. Eda taubale tu e gaunisala, baleta na vanua kece eda cakacaka tu kina, taci, e tu kina na mate. Ni o werewere tu na iteitei, se o vakarau takosova dua na uciwai e kui tu, se o taubale tu e gaunisala, se o dua vanua cava ga o tu kina, mo dau qaqarauni. Me da dau masu tale ga, da tataunaka na noda bula, tataunaka. E mataka lailai tataunaka. Au nikua, kalougata ni yadramu, Turaga, ke dua na ka me na yaco vei au ni siga nikua, me yaco ga na nomuni lewa. Au na qaqa ni masu. Kevaka keirau sa na leqa mai, ke ko na mistake keirau. Io, na mistake kemudrau sara vakabibi, taciqu, ni sa na qai ni lolobu. Sa na paralasi tu. A cava tale o qai lai cakava tale lolobu? Sa na paralasi tu. Bula tu kina se ni via qade yani. Sa na paralasi tu. Sa na paralasi tu taciqu qo, mai tolona i cake qo vakadua ira, e. Ka sa na qai jiri kina ko ni talanoa ya. Ko ni talanoa ko totolotaka dua na gone, e? Sa e vatu ya, e? Au qai vakasamataka vakabibi. Na gauna sa yaco kina na ka ya, keitou sa veitalanoa. E votu sara ga vei au na noqu vuvale. Io, o keda kece taci, e sa dui tu ga na noda tiki ni siga yadudua eda bula tu kina vuravura oqo. Sa lewa tu na Kalou me sa na cava kina na bula. Dou bula mai na coqa ena siga levu nikua. E sega ga ni nomudou siga edai. Io, mo dou na qaqarauni sara tiko vinaka ena dua tiko ga na gauna oqo. Ena rawa ni na. Sega, o koya. Ko ni o keitou sa qai vaka o koya, sa ga tiko o koya me kedaru mate. Sa. Sega, o koya, keitou sa qai lesu tu mai na gunu ti. E keitou yava na bani. Wow, ke qai bani wale na gunu. Ke a vala sara, katakata tu na siga, tu na motoka ni a vala sara kena waipa. Ke a bani wale na loma ni gaunisala. Ia vinaka vei kemuni tale ga na draiva. Tovolea mo ni dau draiva vakavinaka. E sega wale ga ni o kemuni vakayagataka tu na gaunisala, nomuni draiva lori. Era tu tale tu ga na lewe ni vanua. Era vakayagataka tu na veibati ni gaunisala. Da dau nanumi ira tale ga. Ka vaka kina na passenger ena nomu loma ni lori, na gauna kece o sa draiva kina, mo na qaqarauni sara vakavinaka. Sa na qai news headline tu vaqo. Na itaukei ni Bani Levu, Waimanu Road. Buns on the road. Favorite, eh? Favorite and popular radio personality, Demesi Kakaya, passed away at Waimanu Road this morning. Demesi. E sa na vakabani. Rua na bani vakabata vinaka tu. Ia, eda na mai veiwalitaka na vanua ratou voleka ni toka. Io, kalougata. Meda na qarauni sara na veivanua kece eda cakacaka tu kina. Dina sara mai. E tu e sa dau mavoa, e tu e sa dau mate. Kevaka eda na sega ni da na qaqarauni, ena rawa ni na yaco kina so na vakacalaka lelevu. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tu ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka, ni bula vinaka tale na wekada ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io. Da vakavinavinaka vakalevu ni sega ni guilecavi na bula tale ga ni dua na lewe ni vanua. Io. Ena kena mai cabeti tale tu ga nikua e dua tale ga na yabaki vou na nona bula. Right. O Tamadra Levu. Oi. Mikaele Qalobula Maria Qalo mai Wasawasa, Vulici Vuravura. Io. Gunu tu ga na bilo levu. Lewa Vutu, happy, happy birthday vei kemuni ena yakavi nikua. Vosota niu taroga na taro. Ni sa yabaki vica mada qo? 40 toka qo. Oi, se qai 40. Life begins at 40. Right. Qori se qai tekivu. Io. Ko toka qo sa 49. Io. Sa vo toka ga qo vei au e vica tale na siga. Qori sa lima. Ka 11 ni siga. Right. Me ka 11 ni siga nikua, sa vo tale e vica na siga. Ka 29 ni siga. Kedaru veisivi tu ni 10 na yabaki. Daru sa cabeta kina na ika 50 ni yabaki. Qori se gone lailai sara. Right, right. Se gone lailai sara. Kemudrau se, qori se, io, iko se qai yacova mai na yabaki ni bula mo se qai vakatokai the man. E vaka vili o woman. That man. Sega. Io, rogoca, rogoca. Na nomu yabaki ni bula, ke mai na 40 qai sobu. Io. Iko se vakatokai mo boy. Oh, that boy. Qo sa qai yacova mai qo na stage mo sa qai kacivi kina that man. Io. Oti sa qai lai yacova tale e dua tale na yabaki ni bula ko sa tiko kina qo keimami. Io. Io, ni address taki that gentleman. Oh, gentleman. Okay. I am a gentleman. Oh. You are a man. He's a boy. Okay. I'm a boy. You the man. You the doctor. Oi, o koya se boy, e? Se boy. Oi. E, yabaki ni bula ko se 30 vakacaca sara i ra. BOY. E. Wani mita no e. Mita no e, bo. Se BOCY. Ia, BOCY. E, isele. Au dau raica so me ra dau vaqasaqasa, au sa vaqasaqasa. Iko nomu yabaki ni bula, iko se ra dau tukuna ga dua ra boy ni Macuata ya. Io. Tiolo, o iko na nomu yabaki, se yabaki ni tai wai. Se yabaki ni kana boqo na ketemu. Ko na mataka lailai ya, ko na mataka lailai ya, keitou lesu tiko mai na neitou ka ni gunu tini birthday. Rau sauti tu vei au rau qori. Ko qai mai tini tu. Au dua na ka au raica tiko i taciqu. O iko vaka dau tukutukuni tu mai na koro na makutu i vale tani. Okay, mai. O lai sauti tiko vei ira na tani. Io. O tuakamu mada ko dabe. O sini mai tani. O tuakamu mada ko dabe toka, mo bau dua mada na gauna vaqo i tua. Io. Dua la na ka lailai toka qo, daru lai vagataka mada dua na vale ni kana. O iko na vakidacalataki. Waraka na nomu sinisucu. Au sini. Ko ni vakidacalataki o tiki matanitu. Au sini. Waraka na nomu sinisucu, na nomu sinisucu na vula qo. E drau na qai lai marautaka vata na nomudrau sinisucu, baleta kemudrau vula vata. Marautaka vata, ni kemudrau vula vata. Oi, oi. Kemudrau vula vata, kemudrau tukuna rua tu na ciwa, tolu ciwa, va ciwa. E a sota donu sara ga. Qo, a ka vaqo, o tiko qo lolomu. O atu sa liu. Na siga ni sucu e caka e nomudou. Me lai, raica ya, raica ya. Veisautaki ni ko lolomu. Oi, na gunu ni nomu siga ni sucu ni ko? Io, na lai caka lolomu, o tini avu sa qiri mai. Io. Ratou na gone mai, ratou na. Au na lako mo dou lako dua na vanua, au sega ni dau via lako tu dua na vanua au sega ni sureti kina. Baleta au na lai dabe tu, na lai. Vakatu na maqi. Au na lai dabe tu, au na lai. Kena ka sere tikotiko. Au na rai mata levutaki. Ai, tawa, me on mo kwa, wa. Au dau vinakata, au dau marautaka. Io. Meu dau gole dua na vanua, au sa sore tikotiko na yakavi nikua, tu qai lai dua tu na tano i vale. Right. Oti a qai, oti na tano qai dua tu mai na vakayakavi. Right. Me vaya. On my boy. Au sega ni vinakata mo dou qai dua na vanua, au sega ni sureti, au dau lai lomaloma. Sa sureti kemuni tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Io. Veisureti tiko qori keitou na yakavi qo keitou sa veitalanoa tiko. O Koromucu sa wawa tiko mai. Me keitou na gole tiko i lolomu. Na lai qaravi kina. Tua. Na, ei, ko mani takoso. Rogoca. Na caka na siga ni sucu. Io. Kemudrau na dabe mai cake. Baleta kemudrau vula vata. Sega, na cava mo lai, au sega ni dau dabe cake, au na noqu itutu vakavanua, au sega ni dau dabe cake, au sega ni dau gunu tale ga i liu. Ena sega tale ga ni rawa ni dabe ira ni tiko au na tacimu, au mo qaravi iko. Right. Au mo taki vua i Cebure Kosa. Iko mo dabe yasana. Lagalaga au na lai vakadabe ceu tale vei. Na nomu tosotoso i au cake tiko taciqu. Ena qeqe sara au lai vakadabe ceu tale vei birthday boy. Sa qai mai vakaloloma vakadua na marautaki tiko. E, mataka lailai voleka na coqa. Mataka lailai voleka na coqa. Ia, ka mo. Sa via tosotoso, au sa tukuna vei iko, au sega ni dau dabe i cake. Io. Sa tosotoso i cake tiko taciqu. Io. Ena qeqe sara ga, qai oti tu na gunu yaqona qo, au sa dabe tale, au sa vakadabe reu tale tu vei birthday boy. Qai sagasagai tale me uvu na kadrala, sa ora ni rawa ni uvu. Sa suasua tu vakadua na kadrala. Sa na qai on tu me background music, na ratou sere malumu sobu na vokura. Sisi sobu, sisi lake. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu sa vakanuinui vinaka tiko yani ena veivanua duidui eso. O ni vakarorogo tiko mai kina. Right. Dua na vakabula tu qori. Io, o ratou Ron qo, Ron. O Waisa Dranu, neitou chief. O Ratu Luke Murray. O Jennifer Tanoa, Tavaita Mere, o Ili Vasemaca Wise. Keitou, neitou turaga ni koro ga qo. O Laisenia Bale mai Aitutaki Lagoon Private Island Resort. Na yatu Kuka qori. Mai Cook Island. Vakanuinui vinaka tu yani na Cook Islands. Vei kemuni na sema tu mai American Samoa, mai Nuku'alofa, mai Toga, mai New Zealand. Ni bula vinaka tale ga na wekada ni sema tu mai Australia, mai America, mai Canada. Na vanua vuravura levu cava ga qo. Sema tiko tu kina na kaukauwa vaka internet. Sema tiko mai na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io, vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi itavi. Vakavinavinaka tale tu ga vei kemuni na sema tu mai. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Vakabibi tiko vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na nona veitokoni. Vei kemuni na vakauta tu mai na nomuni vakanuinui vinaka ki vei au. Donu. Ena noqu marautaka nikua e dua tale na yabaki vou ni noqu siga ni sucu. Sa vakavinavinakataki sara vakalevu ena nomuni vakauta tu mai na nomuni vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu vei Meli Nayacalevu. Right. Vei kemudou na matavuvale dou sema tu mai Australia. Vaka tale kina vuvale qo e Sawani, vei iratou na lewe ni vuvale, dou bula vinaka. Dou vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemudou na veiwekada era sema tu mai qo Australia, New Zealand, io, mai Amerika, England, se vanua cava ga. Right. Iko sema voli mai kina na siga nikua. Sa yabaki 40 qo, Mikaele, sa vica na gone? A rua. O, qo na vakaluveni vaka. Dou tukuna ga ko na qase ni tokatoka vei tamaqu. Oi, se curu tu kina o tamaqu, na gauna tauvimate levu tu kina, qai curu tu mai Wainibokasi. Au qai lai yadravi noqu tacu. E sa na ga vuqa davo tu kina dua na qase ni tokatoka. Ia sara mai o koya vei tamaqu, tamaqu Seru. Seru! Io, vavei gone. Iko sa vica na luvemu? Vaka sara qo tamaqu, o, e ciwa. O, qori ra vakaluveni vakalawaki ca sara qori. Vaqo tamaqu, ai, vakaluveni vakalawaki ca vakacava? Io. Na kala sa rauta noqu icegu, sa rauti au vinaka sara, e ciwa. Sa ratou kala levu qo na gone, sa ratou vukei au tale tiko. Kaya na ko sara ko, kitaka na ka qori me 10, 15. Siviti. Mita ni lori. Kitaka na vakaluveni me 10, 15. Io. Au vaka sara qo tamaqu, iko sa vica, iko karua? Kaya na ko, e 15. 15 na luvequ. Warai ni wili kina ko mada ga ko ratou i tuba. Broccoli. Io. Io, tukuna o koya. A raica na dua ko tiko qo. Io, qo, au e 15 na luvequ. Au, ko na qori na vakaluveni ciwa, vakaluveni vaka qori na vakaluveni vakalawaki ca qori. Kitaka na luvemu me 10, 15. Au mada ga rogoca toka qori na ciwa, sa dua na tamani naba lima. Naba lima, io, e dau vaka tu ya o noqu ta, e. Io. Koya tukuna o koya na, koya na qai raica na kena yaga mai muri. Io. Ni gauna sa na qase kina sa ra na qai vukei koya mai o ira na lewe ciwa. Qori sa 40, se rua tiko ga. Io. Sa donu ni sa lila, Vamalua, vakayalomatuataki, vakayalomatua. Dredre na bula, a toso cake na so ni ka value added tax up. Ia me kua ni o qai o sa lai cegu na cakacaka, qai o sa ga qai. Vica ra tu avu qo. Au dau ka dau, au dau tukuna na family planning, mo plan taka vakavinaka na gauna ni nomu vakawati. Meu yabaki vica, meu sa qai vakawati. Drau sa vakawati, drau tukuna, me vica na luvedaru. Right. Ia, me kakua ni si vakataka dua na turaga. Turaga qo, o koya sa cegu mai na nona cakacaka, sa 55. Right. Taura na nona FNPF. Oti kece. Vakayagataka kece o koya, tara kece na nona vale, sa oti. Ia o ratou na gone sa ratou tiko ga na primary school. Right. Sa qai struggle tale tu na turaga qo. Na nona saga me ratou na vuli na gone ya ko ratou tiko na primary school, me ratou yacova yani na secondary school level. Iko, e ca qo vata kei taciqu, e? Tolu. A tolu. O sa yabaki vica, tai? A 30 na yabaki qo. 30. A set ya. Sa na tukuna o koya na qai vo tale, tolu tale. Tolu tale me kana iteke. Vinaka me dou veitalanoa na luveda se me veiwaki. Me veiwaki, ia mo cakava toka mo dua na qori. O macala mo vinaka. Mo macala. Sega, io, sa yabaki 40, se rua tiko ga na gone. Io, qori na plan me vica. Vo tale va. O, vo tale va, e Mikaele, mo qai 50 se. O, vo, ko sa. Qori na qase ni dakuinuku, na vutu qori, na vutu. Dua tani tu ko Mike. Qo ke mani kei lo coka mataka ni ko bu era na jibiku. Io. Se da pasi ga vana vale mai na dawa, se lili ga na vikini tu. Vakadua, vakadua, vakadua. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara, sa. Vakabibi tale ga vei ira na marama tina. Right. Era tu na noda veivalenibula, so ra tuvatuva ka tu qo me ra lai veisiko. Donu vinaka. So ra sa lesu tu mai na veisiko, so ra sa sucu beka tiko, mamada tiko beka o ira dina vale. Io. So tale ga na gauna qo, vei ira tale ga na noda liga ni veiqaravi, noda veivalenibula, marama nasi. Io. Isa. Dou totoka na nodra veiqaravi ira na noda marama nasi. Au mo dou qai va na nodra valenibula, kevaka mada ga mo tou mate levu tu yani. Kevaka mada ga au sini cula se soli vei dua na Panadol. Niu raici nasi ga me smile ga vei au. Oh. Taluva vakadua na tauvimate. Meu kua ni cula nasi. Meu kua ni cula nasi. Dredre ga mai vei au. Ya, sa rauti au vakavinaka sara. Ya, rai. Era cika qori, rai balavu, rai balavu, rai balavu. Ko tale na rai balavu. Sega, e dua na itukutuku vinaka, e dua na itukutuku dina. Io. Iko tu mo sa curu tu ga i valenibula. Vakanuinui vinaka tu yani vei ira na noda marama nasi. Era tagica tale tu ga na marama nasi. Me bau tubu na kedra isau. Donu vinaka, donu vinaka. Era tagica tale tu ga na marama nasi. Ke rawa ni bau vakalailaitaki sobu na aua ni nodra cakacaka. Au rogoca ni ra cakacaka tiko 16 na aua. Right. Ni dodonu wale ga me bau 8 na aua. Ra tagica tu me bau toso cake na kedra isau. Qori. Io, era na qasenivuli sa vakadonui na nodra Se toso tiko, se toso tiko na vakatutu kei na tagita tale tiko ga o ira na noda qasenivuli. Ke rawa ni bau vakatuburi na kedra isau ena 30 na pasede. Sa na sega ni tubu na kedra isau na qasenivuli, sa ra vakabesebese, drau sa kacivi mo drau lai qasenivuli, drau na vakaio. O keda qo eda na qasenivuli mathematics, physics. Mathematics, physics, accounting. Ia. Chemistry. Mo tara kece, mo kena qasenivuli kece, a? Io. Right, on. Mathematics, physics, accounting, biology. You name it. Io. Me nomu lesoni kece mo lai tara. Io. Me nomu lesoni kece mo lai tara. Ko sa na qai biuta na kena isau. Veivakavulici vei ira na qasenivuli. Qo na lesoni au rawa ni veivakavulici kina vei koronivuli. Right. Ke qo isau qo. Yeah. Io, iko kevaka sa kacivi mo qasenivuli, mo lai veitauvi na cava? Mo matai sara ga na PE. Physical education. Sega, sega ni dua na gone ni vei. Matai ya, kena ikarua na art and craft. O droini. Ia, droini. Io. Levu vei ira na gone. Kevaka o na raica vakamalua na vuli na gauna qo. Io. Levu vei ira na gone era digitaka tu qo vaka me nodra subject tu. Kevaka mada ga e maths. Io. Lutu sobu lai PE. Io, iko, au nanuma ni ko na calati iratou kece ya, o na digitaka na Hindi, Hindi vata kei na Urdu. Urdu me, levu na gone ni talanoa. Levu na gone ni accent, e? Io, io, cava tale, cava tale. Io, ya, kau nanuma tu. Dua na lesoni iko dau taleitaka vakalevu na agriculture. Agriculture. Io. Au vinakata me da yadua tu na kutari na gauna ni vuli. Io. Io, yadua na kutari, kau mai nomu tools, vuli tara na lako koronivuli. Okay. Na veisau mada vakalailai. Solia nomu rate vei iratou na matanitu. 50 grand. So na gone era tu qo na noda veitawani qo. O solia vua dua na isele me were. Warai, warai, warai. E, au sara. E sega mada ni tou kila ko me toro vakacava na isele. Ia sa dodonu meda na veivakavulici tiko na itubutubu, meda na kila tiko, meda na dau vakavulici ira na luveda na were. Donu vinaka. So na gauna ni weekend vaqo, sega ni dua na ka e caka, da tu vata vaqo i vale. Da, ko da na kila na qai tu i veikau, da lai yadua mai na Facebook, na vaqara niu, na cavu tavioka, na tei tavioka. So na mataqali activities vaya. Donu vinaka. Meda na dau vakavulici ira tu kina na luveda, baleta ni na tiko ena vanua ni cakacaka, ena oti mai na dua na gauna. Na oti, na oti. Datou na qai yani na koro. Me datou lai tauyavu na koro, me kakua ni tukuna vaqo, luvequ, o raica mada na veikarasi qori, me tei mada kina so na bele. Right. Me qai, o qai ni vaqo sa toro tale tu na meni se lo, me sa were. Vinaka. Vakanuinui vinaka ni na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na veitavi cava ga o ni qarava tiko ena veiyasa ni vuravura cava ga o ni sema tiko mai kina. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika11 ni siga ni vula o June. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Demesi Kakaya. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.